Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 25, mơ̆ng glông 31 truh pơ anŏ 46. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Lơm Pô Ană Mơnuih amra rai amăng kơdrưh kơang Ñu, tơm abih ƀing yang hiam Ñu, lơm anŭn Ñu amra dŏ ƀơi grê ư-ang Ñu. Ƀơi anăp Ñu amra pơtum djŏp čar kơwar, hăng Ñu amra pơklah gơñu ƀing anai mơ̆ng ƀing anŭn, kar hăng pô kiaŏ wai pơklah triu ñu mơ̆ng bê. Ñu amra pioh ƀing triu dŏ gah hnuă, hăng ƀing bê dŏ gah iâu. Lơm anŭn, ơi pơtao amra laĭ hăng ƀing gah hnuă: Rai bĕ, ơ ƀing pô Ama Kâo pơpŭ bơni, čơkă bĕ dêh čar Pơtao Adai kah hăng kông ngăn pơprăp kơ ƀing gih mơ̆ng hrih pơjing rơngit lŏn. Kơyuadah Kâo rơpa, ƀing gih brơi laih kơ Kâo ƀơ̆ng huă. Kâo mơhao kơ ia, gih brơi laih kơ Kâo mơñum. Kâo tuai, gih čơkă Kâo laih. Kâo dŏ mơhlŭn, ƀing gih pơbuh brơi. Kâo duăm ruă, gih čuă bir tiar hăng laih. Kâo dŏ mơnă, gih rai ĕp Kâo laih. Lơm anŭn, ƀing pô tơpă mơ̆ laĭ glaĭ: Ơ Khua, hơbĭn ƀing gơmơi ƀuh Ih rơpa đah mơ̆ čem Ih, mơhao kơ ia đah mơ̆ brơi Ih mơñum? Hơbĭn ƀing gơmơi ƀuh Ih tuai đah mơ̆ čơkă Ih, dŏ drơi soh đah mơ̆ pơbuh brơi kơ Ih? Hơbĭn gơmơi ƀuh Ih duăm ruă ƀôdah dŏ mơnă đah mơ̆ ƀing gơmơi nao pơ Ih? Hăng ơi pơtao amra laĭ glaĭ kơ gơñu: Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, dôm tơlơi gih ngă brơi laih kơ sa čô anet hloh amăng ƀing adơi ayŏng Kâo anai, ƀing gih ngă brơi kơ Kâo yơh. Laih anŭn, Ñu amra laĭ mơ̆n kơ ƀing pô dŏ gah iâu: Ơ ƀing arăng hơtŏm pah, đuaĭ bĕ mơ̆ng Kâo, mŭt bĕ amăng apui hlŏng lar pơprăp laih kơ yang sat tơm kơ ƀing yang gah ñu. Kơyuadah Kâo rơpa, ƀing gih ƀu brơi kơ Kâo ƀơ̆ng ôh. Kâo mơhao kơ ia, ƀing gih ƀu brơi kơ Kâo mơñum ôh. Kâo tuai, ƀing gih ƀu čơkă ôh. Kâo dŏ drơi soh, ƀing gih ƀu pơbuh brơi ôh. Kâo duăm ruă hăng dŏ mơnă, samơ̆ ƀing gih ƀu rai čuă ôh. Lơm anŭn gơñu amra laĭ glaĭ mơ̆n: Ơ Khua, hơbĭn ƀing gơmơi ƀuh Ih rơmon kơ ia, rơpa kơ asơi, tuai ƀôdah dŏ drơi soh, duăm ruă ƀôdah dŏ mơnă, đah mơ̆ ƀing gơmơi ƀu gum Ih ôh? Lơm anŭn Ñu amra laĭ glaĭ: Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, kar hăng ƀing gih ƀu ngă brơi ôh kơ sa čô anet hloh anai, ƀing gih ƀu ngă brơi kơ Kâo pô lơi. Laih anŭn ƀing gơñu amra mŭt amăng tơlơi pơkơhmal hlŏng lar, bơ gah ƀing pô tơpă gơñu mŭt amăng tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 34, hrơi Khua tal tuč rơnuč Amăng sa thŭn ta mă bruă kơkuh đaŏ. Mă bruă kơkuh đaŏ anŭn, či lĕ amăng tơlơi Yuan či lĕ phụng vụ, một năm phụng vụ. Jing anŭn, hrơi 7 hrơi Khua tal 34 jing hrơi tuč rơnuč yơh. Tơlơi tuč rơnuč anai ta thâo laih mơ̆n, jing pơƀuh lui hlâo tơlơi tuč rơnuč rĭm čô ƀing ta. Hăng tơlơi tuč rơnuč kơ lŏn adai mơ̆n. Arăng juăt lĕ anŭn yơh đŭt thŭn blan. Lơm anŭn, hlơi dŏ, dŏ Khua Yang Adai. Yêsu Khua Jua Adai. Ñu yơh pô pơtao kơ lŏn adai. Hrơi anai jing hrơi kơkuh pơpŭ kơ anŏ Yêsu Khua, Yêsu Kristô Khua, pơtao lŏn adai. Pơtao anŭn či lĕ sa čô ñu yơh dŏ ngă khua. Dŏ hăng dŏ ngă khua. Ƀu hmâo hơget dŏ ôh. Samơ̆ hrơi anŭn, lơm đŭt kơ ta anŭn, pơpă ta nao, pơpă ta dŏ, ta thâo laih. Amăng tơlơi mơak klă hrơi anai lĕ jing hmâo tơlơi phat kơđi. Hăng jing tơlơi mơak klă kơ ƀing ta mơ̆n. Kơyua dah pô pơtao anŭn phat kơđi lăng ƀơi dŭm tơlơi ta thâo gum djru brơi kơ tơdruă ƀing ta, kơ tơdruă mơnuih ta. Ƀing rơmon rơpa ta čem brơi. Ƀing mơhao kơ ia ta brơi mơñum. Ƀing duăm ruă ta nao čuă. Ƀing arăng krư̆ mơnă ta nao ĕp. Ƀing dŏ drơi soh ta brơi ao sum ao čut. Tui anŭn, phat kơđi amăng dŭm mơta tơlơi ta hmâo pran jua čơmah gum djru anŭn. Anŭn yơh, ta rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua čơmah tui anŭn, ƀu klih et ôh. Jrai ta juăt hmâo pran jua čơmah tui anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo ƀai. Thâo gum djru nao rai amăng sa boh plơi, sa čô pơdŏng sang, abih bang mơnuih nao pơdŏng hrŏm. Sa čô ƀu hiam drơi jăn, abih bang nao gum djru mơ̆n, djuh ia. Kăn kơ ƀing ta tŏ ta anai nao iâu laĭ tui anŭn. Samơ̆ rơnŭk ƀing ta anai, arăng brư̆ jing klih jing et yơh, tơsen. Tơngan ta kŭp anŭn ƀu blang ôh. Anŭn, yua anŭn yơh ta rơkâo kiăng kơ lơ̆m hmâo tơlơi phat kơđi tuč rơnuč kơ anŭn. Anŭn yơh ta dưi dŏ gah hnuă Khua Yang Adai, gah hnuă ơi pơtao anŭn. Kiăng kơ dŏ hrŏm hăng ơi pơtao anŭn. Kiăng kơ dŏ amăng sang Ama, kar hăng Yêsu Khua hmâo iâu laĭ hăng laĭ kơ ta. Ñu iâu laĭ, ñu rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing pô Ama brơi laih kơ ñu, pơpă ñu dŏ, ƀing pô Ama brơi laih kơ ñu anŭn amra dŏ hrŏm mơ̆n hăng ñu. Ñu laĭ, ƀing pô tui kâo, mă bruă kâo, pơpă kâo dŏ, ƀing pô tui kâo, Ƀing pô mă bruă Kâo ăt dŏ ƀơi anŭn mơ̆n hrŏm tŏm Kâo. Tui anŭn yơh Yêsu Khua laĭ. Hăng Ñu djai laih kiăng kơ ƀing ta hơdip. Ñu djai laih kiăng kơ pơsir kơđi brơi kơ ƀing ta. Tơdah ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, ta ƀu hmâo kơđi tah. Tui anŭn, bơni kơ Yêsu Khua. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta tŭ tă anai, lơ̆m ta dŏ jăng jai ƀơi lŏn tơnah. Kiăng kơ lơ̆m ta tơbiă mơ̆ng lŏn tơnah, kiăng kơ truh pơ hrơi tuč rơnuč, ta dưi dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua, Pô khăp kơ ƀing ta, Pô pơtlaih ta, Pô djai laih kiăng kơ ƀing ta hơdip. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Ama Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ laih.